Sambisie kiba wakat la wotoni titi kilare kiba zurado. Zamin gouverneur rampama sonsra ni l'octobre ba syndicat wa 5 obsandantik yamana ken gain pour un waruna novembre rasen pisi wa la bangan seya tinyesra woto no wa ada wuma bisi l'octobre mari kasarde tout kana le gain pour un gain kani novembre kuma datin yeti kani novembre rasen pista wasan watan oni office national d'identification signa tum no ninga singeta nenga sebra manasra mamsrena sing tum ninga bosombona ti opération de délivrance massive de carte nationale d'identité wa région du Sahel wa le tum na woto no wa yana song nemnisa singata carte d'identité ti ba mena to ron wena optaba. L'octobre sandaran mamsrena ken rasen pi gain pour moi sandaran serden sing runda novembre rasen pi siwa kana le tonre tiba la syndicat de la santé wa nyesba woto no niza me gouverneur woma bisi oblebron wa obnora zugu runda rara arob singa tumbu totore l'octori damonwa tonturum tasa tolon sera l'octobre yibu lo bilgam bala obsonoro santa tia bam sina le tonron symptôme da woto no wa. Since novembre rasm pistan wasan watan sankatarob neng sebra datin yeti carte région du Sahel wa ar onu nan song obla ni carte manasri la yasin ken nan yile nan song ba ti kan 2020 wasan watan ti ba menan toron pitsi au Burkina Lim région du Sahel a woto no wa banga se ti terrorisme be no wa arata la panga la Aristide Beresia onu wa torso bilgambala ti bam tarok yela soizi 15 la carte d'identité sont tout ça temps la onito damba mamsra na man son nimbuida be no titi pam bien passé ne mamuna ta kabori. Novembre Kugura Sampista Wason Wata, la Office national d'identification Kwekwe Oni Waramba, Obna Sigilgub Tum no Kender Laningas, na Yilin Tore, Amana Nenga Seba, en Burkina Faso Nimbuid Lanis Basan Nanka Tarawan, Bangin Saiti à région du Sahel, la Sol, mais la Tum da no Kender Nantoron Singe, la Nanda Toptore, un Sigil no Ken Kanga, Obiaka Yam Nandengon Toron Sierra région du Sahel, Nimbuiru, Bametoron Gese, Yano Ken de la ningela twendike sana yili song nimbuira nana to toron pama nenga seba son tuni terrorisme son piugi Burkina Faso zikanga wa tonta neng sebla ton équipe na bo na yi wokolo wanani police ni mbeb kawa man carte man rokom sebon kon ne ba fanzanga donc ton nyamti ton katen wa tan kentenga woto en ka kapse ton nyam ton katen kentenga woto en ka taun wil me daman taun wil go commissaire daman taun wil DPP daman ton no kenra ya tote la ton wa me nan pam zilem neba bala nyam mi me ton ka bekaye ba mo betenga ba mi in twenkenka la ka twenkenka ba mi bumuni na sekra mane to opération yi soma donc les sorti ton wa serba nan wil ton data mana soba ande conseil na man pam zilem non passé ti hawa bi fa yi na nan ko nimbuida la lew manana me ko ni ton neba me na wa swansra lor pole nimbuida na mwinga me ti bam sol monwa ya hal commissariat rambana se la sampara terrorisme sababo renda yella sirkana yinana yaren sotub la mon pulumbala ti bam je mibs nandik no kenda la nisba ti tumda yibe la vince wala au commissaire Maurice Konate sin yi gouverneur anore haseka pour sindi kwe santorsa ya neba hanata tusa tabo neng seba la tumda woto na wasonge to tonre manra la bangi saitika Burkina Faso yemre la tumda nan sigli ti oni waramba arbna wata la tum terme an keng te zems hananta pila yo pusi Burkimbi me hembebe ne andat ne sa seba
UPC, la CDP, l'ordre pour moi, les langues sous la Ligue islamique pour la paix au Faso, Tikara, MPP, Mouvement du peuple pour le progrès d'Amba, na yili na nyesni basinkeni la fiwa boba, wayange Burkina Faso kane, tibala terrorisme ratan sama, zemsanta ninga, simbe nimbuida suka, kaseta, amamunata kabori. Ya tasbi yonkre la dos buto tor manro on zin sekanga pora. Seka Ligue islamique pour la paix au Faso wa rati yeti lihlamba sulla ninga smora Burkina Faso na gan bana ni MPP parti wa torso wakat kanga wa asimo kompaori. Ya Ligue islamique pour la paix au Faso giligra parti politique ramba nese on wani MPP parti moi. Bammena kolore MPP ramba on sonse la fi bob sonsra wakat kanga terrorisme sen kiti la fi wa bobo aleba kansan Burkina Faso pour moi. Ligue islamique pour la paix au Faso no ken kanga wa asimo kompor na piara la wusro ti toro yen ne ba son lui sub toro la fi wa bobo sen lebre bam zulwe kansanga wakat kanga wa are ya bumu sun kenger pelra la nord suri rendo mwinga metia do bu totore la sagles kate ka hana yilin toron song MPP tenga zabo wakat kanga tenga zab sen silebre yel menga la Ligue islamique pour la paix wandike nantas bamba Ligue islamique pour la paix au Faso bangi seiti nanda top gilginta MPP ramnenge obrenga men toronye UPC CDP ramba la rifa ya kweyenga bala antalben keng parti rambamba me pousser rendo kwega ya kweyenga Burkina Faso na torongan bani renda miti Burkimbi wa gilfa kepi yikinga tab nusi ti lafi wa bobo aleba nerfan zulwera Woyora santa tönga woto noa ada mini ya toron ti kwa tibala koda bisa ka yit somaye ya ren soti ONG néerlandaise pour le développement kwa SNV wa ne turum tasa ragan sigil otumno ninga bosomboni faranda ti programme agriculture climato intelligente tumda sigil logor poron wa ar programme ato damba obzek sobno nantiman kaseto nem nisa putin sampam programme nyagara wotoni la vesran ada yiwegu la york solomo kaseta naba a Luc Pac Belgium. ONG SNV ni atom de tase obsiga toyande ya arbol timbile yembe yak solmoa nanti ges kwad bala gondo bon tomde toto wala sinkier ni ban programme ni ngam bonti agriculture climato intelligent wa programme ya na yilinti kwad bala gondo ba obningu yame ti wewa toyma me wala na sanda mon bonti changement climatique toyande o mika kwada yemre modot ni zaya tomde tizipela libre pour alta gesra benere yawa na hobe bolam bad jipin kan andira ara jipin wen hampolum sigaro zinga la moha ton mi mbito na sinya tumbala libna sekam yamni tawro to kiwon to la yimi yewto te bo gole ton man formation tam tuma foti ginge nam wanje haka yila ne ko bawoto ko don jipelen ay pana seki ay som da kiwo yibat na boto no some singa pinda tum bilibili la permet ngo sigla se ma ti sigla ta e paton tum dina fi tum ne wala to bala to yan pore ya fili ya weyugi timbila labti ges pour yemre nta karpila nu tireme tum da benere pour point ya kobo la golro labtum de beni puta yiba fa gilgir pore kob na namsa la SNV na tum de tase au père bam senyawa ton na taba ya OSC ya wasul ko ti tekrin tum no ya point donc ton ya sul berbeda nase ton coopérative ani UNPRV ngeto mu coopérative la FEPAB passe ni FNGN la ton zame ton sinjua SNV la ton zwa hanyara tondo ligde wega ti tunda ton tumni ton yiza mo ton wanya ko model anto in song ti fo bi hay timam zige pasoma wala fo hay fo trazi pele parce que fa nge zipele parce que mun ton zige to apon bodu baliare la hambulo bala wona chimi la kadawa ton nya zipela ni se a soba budami
tu boton bonti zairamba ta tube o bordati nyemi semse la ning mobilige la rik capuchon ramba bon roto mara na sarbirige min passe la semaine rendawa ton yamti hamburren sawa apaye man ba futum da to ta ale kire ngudugi ayo nya zipel zinge bala ton yamti ko de yike woto enchelembi donc la tu ngi ton ko ba wenge pani ba fa ton paada ton pana pam ni sinse auto en kede en kodi la zipela auto ton tuemi zipela le ba wusro SNV ya Pays-Bas tenga suli e nyagar Burkina Faso kwada blab gondo sulsi na yeli to ton na fo tom da yondo. Ya mobile satan abotu bonti pick-up les passe moté piga la projet appui au développement et au pilotage du continuum éducatif à tort d'Amérique nantas ministère ninga singeta koronga yela la kuna woto no ya na songba optum buto tor pousse na yiti koronga mena toron cheng tauri la kuna woto no obsangela ara yikre million kwa la yibu la tuni AFD wa songre titi pa mamuna takabori tale convient mon passe. Tum nor la ninga sentenda ministère ninga singeta koronga yele koronga na yinera to bonne ni na sarende du projet appui au développement et au pilotage du continuum éducatif son tuni AFD ratiti agence française de développement sen ya bam tum nantara aro pama tum tero onan ko ministère tum ne buto tori mamla Samba Adama et mamia coordinateur PAPDCB ton projet ne ton de bailleur agent français de développement en tonre et en parma puni nan kon ninkan saramba to ton on pourrait nge école sa mebo ti meba yi me songo en parma kuna unoa ya mobile c'est da ton de kon DGC et monter pile ton parma et province la ton de la province à Yopoi province fanta la moteur yemre et inquiéta yen nan pa et déjà scade woro cade technicien ba en train ken wa woro soka en les parler ton commande ordinateur c'est on va province la fa ne déjà c'est ton le commanda et tiers bout fa technicien bâtiment train utilise un contrôle et mebo ton bantika mais ba soma caméra pas soma ton commande ban fan capé en prix province la fa on a yam ti tara bio bébé santani kan tik la la auto la na yi su ni foti la la point bangam be point banga diamètre et yalam ya auto ne kunkanga walab son torosti lora siriasan na yili ti yum fam se ni wumeti le kolo la meti luitonwa yelbamba budu ara leben yilmiye yun fa et ne télé la moi et ne zone la poa ti école me ka ti lui école me ka ti ma yum ti lui alors que ton projet wa so le ti ha ne na ngi ha me et ndik no ken parle on winigi ti no ken ka parle kanga san tuan et na mi kem ti meta école so ya soma ti qualité no ken kal kan ya boy ton do son on met école sa zifa ton ki dam to optique neba nimni kam han to ka ken école bam la ton nyakada nimni sun tuen ni tire son tuen poy ngi école mebo depuis singra fondation singra ti tara ba ti ta clear amba bim to ren kenwa ti bam zibe on gete bione no non ti ta meba sebo na yila ti bane et entreprise aramba bureau de contrôle la banda am to poda ba bam wan zim sa tam da tuma e yod me poe bi bam ya e école la bénéficiaire ni hun to kam ni hun to kenga bi école bam da sak ti on passe on man me ba poe ministère atum ne sirera kuna ni sunoro ya ren soto pulum nin tob na zati da soma antoron tum ne ta worolre la yitum ninga me yinga abson ko bam tuma tedo tum no kender la ninga son ko bam tera me kel zen ka kwera on winig ba tub modre un sital tuma tero on tum wala sen sirada la modre ti wakat bud fa bib to mi man gel mamasra on winig to dama tu ba me bange tub tuma be no ken son zuku ya kale nan pare iruna kiba kwilimse wen sakar pori ina le pam ta bureau
Merci.